May basa ti umuna a Juan, Kapitulo 3, uno agpatingga iti 24 a bersikulo. Dagiti anak ti Diyos. Uno, kitaan nyo no anya akita ti ayat ti insagot kadatayo ti Ama, tapno managantay anak ti Diyos, ket anak natay ngarod. Kapu ito'y tilubong saan natay nga mamu gapu taiso sana a namuan. Dos, ay ayatek ita anak natay ti Diyos, ket saan pay a maiparangarang no anya tayto. Amo tayo nga no isu maiparangarang to, umasping tayto kenkwana taiso makita tayto kas ti kinaisuna. Tres, ket isu amin dagiti addaan itoy nga inanama kenkwana, aggugur akas isu nadalos. 4, isu amin a makaramid iti basol, aramiden na met ti maisalungasing iti linteg, ta ti basol isu ti panagsalungasing iti linteg. 5, ket ammoyo nga isu naiparangarang tapno ikaten na dagiti basbasol ket awan basol kenkwana. 6, siya sinuman nga agtaeng kenkwana saan nga agbasol, siya sinuman nga agbasol isu ti sana a nakita, ket dinamit namuan. 7, anak ko a dongdongwen, di kay itulok nga iyaw awan na kayo ti uray siya sino, ti agaramid iti kinalinteg nalinteg akas met isu nalinteg. 8, ti agaramid iti basol kukwa ti Diablo, ta nanipod ididamo ti Diablo agbasbasol. Gapu ito'y apanggep na iparangarang ti anak ti Diyos, tapno pukaw na dagiti araramid ti Diablo. 9, siya sinuman a mabukel iti Diyos, saan nga agbasol, ta ti bukel na a nadiosan agtaeng kenkwana, ket isu sana a mabalin ti agbasol agsipud ta nabukel iti Diyos. 10, iti daytoy maiparangarang dagiti anak ti Diyos ken dagiti anak ti Diablo, siya sinuman a saan nga agaramid ti kinalinteg saan a tawo ti Diyos, uray ti di agayat ken kabsat na. 11, ta daytoy ti damag a nangngegyo, nanipud idi punganay nga agayan et kayo kuma. 12, saan akas ken ni Cain nga iturayan ti dakes, ket pinatay na ni kabsat na, ket anya ti gapu a pinatay na, agsipud ta dagiti araramid na dakes da, ket dagiti araramid ni kabsat na nalinteg da. 13, di kay masdaaw kakabsat no guraan na kayo ti lubong. 14, ammo tayo nga imalis tayo nanipod ken patay, agingga iti biag agsipud ta ayaten tayo dagiti kakabsat, ti saan nga agayat agtalinaed ken patay. 15, siya sinuman a gumura ken kabsat na, mangpapatay ket ammoyo nga awan ti manang papatay, nga adda biag na, nga agnanayon, nga agtaeng kenkwana. 16, ito'y ti pakaammoan tayo iti ayat agsipud ta isu inted na ti biag na a maipay kadatayo, ket datayo ribengtay nga ited dagiti biag tayo a maipay kadagiti kakabsat. 17, ngem dayta agikut kadagiti sanikwa, daytoy a lubong, ket makita na ni kabsat na nga aglak-am iti pannakasapul, ket punitan na kenkwana ti puso na, kasano ti panagnaed ti ayat ti Diyos kenkwana. 18, anak ko a dongdongwen, saan tay kuma a pagayat ti sao ket saan met ti dila, no di ket ti aramid ken ti napudno. 19, ito'y ti pakaammoan tayo a tawo natay ti pudno, ket pagtalgiden tayo dagiti puso tayo iti sangoanana. 20, tano ti puso tayo papasolin na tayo ti Diyos, dakdakkel ngem iti puso tayo ket isu ammo na amin.
21 ay ayaten no ti puso tayo sana tay pabasulin. Adda panagtalag tayo iti Diyos. 22 ket isu amin dawatan tayo awatan tayo ken kuana. Ta salimitmetan tayo dagiti bilbilina. Ket aramiden tayo dagiti banbanag makaiayo kadagiti matana. 23 ket daytoy ti bilina mamati tayo kuma itinagan ti anak na Hesukristo. Ket agayan ayat tayo kas imbilina kada tayo. 24 ket timang salimitmet kadagiti bilbilina. Agtaang kenkuana ket isu kenkuana. Ket itoy ti pakamuan tayo nga isu agtaang kada tayo. Gapu iti espiritu nga inted na kadatay.